Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Moris finn rezwenn Powering Past Coal Alliance, enn koalision ki regroup 165 manb, bann gouvernman, konpagni ek organizasion ki oule akseler tranzision mondial depi charbon a bann enerzi prop. E dan sa zournal la, nou pou koz lor ogmantasion nivo lamer, enn bann konsekans plis vizib resofman later. Dan Moris, nivo lamer ogmante par plis ki 5 milimet sak lane. Minister Komers ek Proteksion Konsomater pe donn lasirans ki pa pou ena okenn ogmantasion pri sertin prodwi konsomasion dema. Tou ogmantasion pri dema pou ilegal e pou ena bann sanksion. E deor, laboratwar Pfizer dir ki so konprime anti-Covid ki an faz ese klinik diminie par 89 poursan bann risk admision lopital ek dese. Moris, li parmi 28 nouvo manb ki finn rezwenn Powering Past Coal Alliance, enn koalision ki regroup 165 manb. Minis morisien lanvironnman Kavy Ramano inn fer sa deklarasion la dan enn evennman organize dan kad COP26 lafin sa semenn la dan Glasgow. Sa lalians la, se enn koalision ki regroup bann gouvernman, konpagni ek organizasion ki oule akseler tranzision mondial depi charbon a bann enerzi prop. Dan so intervansion, minis Ramano inn dir ki gouvernman Moris finn fer sanzman klimatik enn priorite absoli, e se akoz sa ki Moris finn rezwenn sa koalision la. Kont randi, Madhvika Jagannath. Partisipasion Moris dan COP26 finn gagn boukou vizibilite depar bann linisiativ ki gouvernman morisien finn pran pou lit kont sanzman klimatik. Dan so diskour dan Lekos pou lansman linisiativ Premie Minis Indien Narendra Modi pou devlop bann infrastriktir bann tipti leta insiler, Premie Minis Pravind Jugnauth, nou rapel, ti koz lor bann katastrof natirel okel Moris li konfronte e bann program adaptasion ki gouvernman finn met an plas. To build resilience, my government has invested massively in adaptation programs. A national flood management program costing 11.7 billion rupees will be implemented. Our National Action Plan 2020-2030 embodies the commitments of Mauritius to the Sendai Framework for Disaster Risk Reduction and supports the implementation of international frameworks such as the Sustainable Development Goals and the SIDS Accelerated Modalities of Action Pathway. Minis morisien lanvironnman finn li partisip dan enn levennman Powering Past Coal Alliance, PPCA, ver lafin de lasemenn. Se enn koalision ki pe akseler tranzision mondial de charbon ver bann lenerzi prop. Kavy Ramano finn anonse ki Moris finn rezwenn PPCA. Being amongst the most vulnerable countries. Fezan parti bann pei pli vilnerab selon World Risk Report, Larepiblik Moris finn rezwenn koalision bann pei an deklaran leta dirzans. Malgre so kontribision insinifian o zemision mondial de gaz a efe de ser de lord de 0,01 poursan, enn stratezi pli anbisiez vizan a redwir bann emision de gaz a efe de ser de 40 poursan disi 2030 finn soumet. Se dan sa loptik la ki mo ena plezir anons ki Moris pou rezwenn Powering Past Coal Alliance. Nou panse ki avek bann mezir odasiez tou bann parti, li ankor posib mintenir lobzektif krisial 1,5 degre Celsius. Prezidan COP26, Alok Sharma, finn felisit 28 nouvo manb ki finn rezwenn PPCA, tout an indikan ki sa koalision la, li zwe enn rol inportan opre bann gouvernman ek lorganizasion, an donn zot bann mwayin pou eliminn progresivman charbon. Enn inisiativ bien louab, li finn azoute, dan kad konklizion Lakor Paris. Se enn bann konsekans plis vizib resofman later, se nivo lamer ki pe monte. Dan Moris, ena enn ogmantasion plis ki 5 milimet sak lane, e disi lafin sa siek la, lamer pou 49 santimet pli ot. Sa pe arive akoz bann glasie pe fonn e losean pe dilate akoz saler. Losean ena kapasite absorb boukou saler depi CO2, me pa tou seki li gagne. Sa fenomenn la ogmant frekans bann inondasion ek lerozion bann lakot, bann sitiasion kot bann abitan bizin adapte. Selvina Sanguili, Soumera Ogbarali. Anfas lagoun Blue Bay, sa maregraf la ena enn rol kapital. Li anrezistre bann varyasion ki ena dan nivo lamer. Li transmet bann linformasion via satelit a National Oceanography Institute dan Langleter e se bann meteorolog morisien ki interpret bann linformasion. Sa 20 dernie lane la, nivo lamer finn kontigne ogmante. La, azordi, nou pe gagn bann ogmantasion danviron 5 milimet par an. Me sa, li kapav mem ver lafin, nou kapav dir, du century, setadir ver 2100, li kapav ariv mem ziska 15 milimet par an. Se enn reosman nivo lamer par anviron mem 1 met, si kan nou pou akimil li pandan sa prosin 100 an la. Bann abitan lakot, san model ni laparey siantifik, zot osi kapav obzerv lamer ki pe rant lor later. Isi, limit avek bann batiman inn retresi. Dan sertin landrwa, delo finn kouver laplaz lor pre 50 met. Kot nou ti ete avan, kot nou ti ena zardin zanfan, ti deza ti ase lwin ek sant kominoter. Tou sa lazete la, lamer ti preske drwat ek li, ziska isi li ti ferme partou. Parski nou ti dan debarkader, ti anba, be avan nou fer sa batiman community center la, epi nou fer village hall, savedir, ou kone, gouvernman pa pou aprouv enn proze ki li pena 30 met ek lamer. Savedir, lamer fasil, ou kone, li ti bien lwin ek nou. Se volim de sab ki finn perdi pandan de trwa lane selman. Raghunathan Sachuda pa ti prevwar sa. Li enn ansien meteorolog ek pandan lontan, li finn etidie nivo lamer ki pe monte. Avek so bann ansien koleg, li finn kre l'Association pour le Développement Durable. 20 an apre so bann premie obzervasion, azordi, li kapav met bann linformasion dan enn perspektiv. Si lamer monte par, dizon, 1 santimet, ou bizin miltipliye an mwayenn par 100 pou gagn komie laplaz nou pou parti. Savedir 1 santimet, se 1 met ki pou ale. Lamonte dezo pou anviron 50 santimet ziska 2100. Savedir laplaz ki nou, sou linpak lor laplaz, nou pou perdi anviron 59 met. Afin ki ed lekosistem rezenere dan enn lanvironnman menase, bann abitan lemond finn plant mangrov. Isi ena 60 000 plan mangrov ki azir kouma enn ranpar natirel. Kan ou plant li, be, kote larezion, be, kan lamer rantre, kan nou met li lor bor, savedir, li anpes lamer, sa rasinn la, li anpes lamer rantre. Savedir li kal tou bann disab, bann labou, li protez nou lagon. Avan pa ti ena bann krab, krevet, tousala, enn lepok ti fini perdi. Asterla, ena plin krab, mem krevet la, be dimoun gagn viv avek sa. Savedir sa bann dizef li ladan, kan li grosi, apre li al inpe lor disab. Resofman klimatik inn fer losean vinn danzere, me losean kapav osi ofer bann solision pou limit so bann konsekans. Bann konsekans ki nou pou resanti pou ankor lontan, parski losean inn deza fini absorb plis saler ki li kapav. Pa pou ena okenn ogmantasion pri sertin prodwi konsomasion demin, se lasirans ki Minister Komers ek Proteksion Konsomater pe done. Finn tir enn kominike zordi apremidi apre ki bann media finn anonse ki ena enn evantialite ogmantasion pri bann grin sek, konserv, diri ek delwil komestib. Sekreter permanan Minister Komers dir ki tou ogmantasion pri demin pou ilegal e pou ena sanksion. Nou ekout Jagannathan Rengen. Pou lwil komestib, ena bann retar, bann gro retar lor laseminman de bann matier premie Moris. E ki sa an limem ti pe amenn enn ogmantasion de bann pri. Apartir di 1er oktob 2021, gouvernman finn deza pran ladesizion pou ogmant bann sibsid sir lwil afin devite enn ogmantasion de pri e mintenir le pri a so nivo le pli ba. Pou tou lezot prodwi, notaman le 347 prodwi ki le gouvernman finn desid pou sibvansione depi zilie 2021, nou ti anvi rasir le piblik ki, an verti di GN 158 de 2021, setadir le Maximum Price of Essential Goods Regulations 2021, personn pa gagn drwa ogmant pri ziska nouvel ord. Mo zis rapel bann komersan e bann detayan ki lamann an se ki sazi ofans sou sa regleman la, li al ziska 100 000 roupi. E lapenn danprizonnman al ziska 3 an. E nou pa pou aret nou la, se enn nouvo mezir ki nou finn introdwir dan lalwa, se ki apartir de mintnan, nou kapav egalman demann bann fermtir de bann biznes, se bann mezir imedia, nou pou demann bann fermtir de biznes dan bann ka ki bann komersan rant dan lilegalite e ogmant pri kot pa bizin ogmant pri, ouswa bann komersan ki pratik bann pri abizif. Covid-19, dan Rodrig, ena trwa ka sispe ki finn anrezistre parmi 130 pasaze ki finn ariv dan lil lor de vol depi Moris. Finn gagn rezilta premie tes zordi e pou fer enn deziem tes demin. Sa trwa pasaze la, zot an izolman dan sant karantenn. Nou koz priz an sarz bann pasian ki pozitif Covid dan sekter prive. Lopital Wellkin inn gagn akreditasion pou pran an sarz bann pasian pozitif, finn elabor enn parkour de sante spesial avek ankadreman ki bizin pou sa bann pasian la. Adrien Valère. Fas a bann sinptom leze laCovid-19, loto-izolman souvan sifizan. Me bann ka grav sa maladi la nesesit enn priz an sarz medikal adekwat. Se seki bann inite swin intansif finn met an plas dan piblik ek dan prive. Wellkin Hospital finn akredite par Minister Lasante pou pran an sarz bann pasian prezantan bann sinptom sever de laCovid. Dan sa bann letablisman ospitalie la, sink lasam presion negativ finn amenaze. Li osi konpran bann ekipman mediko ek enn sistem vantilasion ek bann ekipman dedie. Ena enn pathway ki dedie, nou ena enn lanbilans ki dedie pou transfer le pasian dan le Covid Isolation Unit ki se trouv o basement e ki e totalman separe avek tout le zoperasion normal de letablisman. Pou lasirans, et cetera, nou inform lasirans ke nou pe al ofer le servis. Lerla li kapav verifie avek so lasirans eski li pou kouver le tretman ou pa. Enn sistem de kominikasion ant pasian e pros finn osi met an plas. Bann tarif pou varye depandan bann bezwin bann pasian. Zot kapav swazir par laswit swiv bann tretman sir plas ou ayer. Avek reouvertir bann frontier, boukou Morisien pe osi vwayaze e Latirki kapav parmi bann swa, parski li enn pei ki konsidere kouma safe, kot tou bann vaksin zot aksepte. Latirki, li parmi 10 premie destinasion touristik dan lemond an term kantite viziter ek reveni. Turkish Airlines ek Atom Travel ti organiz enn vwayaz pou lapres lasemenn dernier. Thierry Ramassamy. A 9 er tan vol ant Moris ek Latirki, sa pei la finn res depi lanwit detan enn tred dinion ant Loryan ek Loksidan. Li posed enn diversite zeografik ki sorti de lordiner, enn sinbioz parfet ant lom ek lanatir. Latirki modern avek Istanboul kouma lavil touristik, pena nanye pou anvie a bann gran vil eropeen. Destinasion la li konsidere kouma enn safe e ke depi louvertir bann frontier, boukou Morisien pe roule vizit Latirki ek so bann lari ranpli dimoun, kouma Caroline Chen depi Atom Travel pe explik nou. Mo'nn etone, mem o moman ki nou touchdown dan laeropor, nou trouve ki, be, ena plin de touris ki pe sirkile, donk nou trouve ki tou e a la normal. Donk pou bann dimoun ki vaksine, fully vaccinated, donk il n'y a pas de test de PCR ki demande isi. C'est que le test PCR qui est requis avan ki nou rant Moris. Sir plas, viziter la ena boukou kiksoz pou dekouver. Pon Galata, ki enn bann pwin dantre pou enn vizit dan Bosfor, enn lie anblematik pou enn balad. Ot lie ki atir Tirk ek viziter res Bazar Zepis, ouswa Gran Marse an wikenn. Laplas Taksim ek so lari pietonn, nwar avek dimoun. Latirki bizin dekouver, kouma sa Tirk la dir nou. La culture, il y a une riche histoire, mais en même temps, il y a le shopping. Et la nourriture est très bonne. En plus, Istanbul est une culture mélangée. La Turquie était le berceau de différentes, plusieurs civilisations dans l'histoire. C'est pour cette raison-là, on accueille tous les touristes qui viennent de différentes régions du monde, différents pays, différentes nationalités. Même les Mauriciens, il y a quelques années, ont commencé de venir ici en Turquie. On les accueille à Istanbul. On fait même des circuits dans des différentes régions d'Anatolie. Et ils sont très contents. Latirki res enn pei ki bizin dekouver avek so bann miltip faset istorik e komersial. Li bon kone ki dan Tirki, tou bann vaksin aksepte pou kapav rant lor teritwar ek pa bizin tes PCR. Bann otorite exers enn kontrol saniter e koronaviris li sou kontrol. E COVID-19 dan Moris finn gagn 118 nouvo ka san sinptom zordi, selon dernie bilan Minister Lasante. Ena osi 13 nouvo admision dan lopital ENT e plis ki 861 300 dimoun zot konpletman vaksine a se zour. Nou deza ofisielman dan lete, depi le 1er novam fer so, e avek sanzman sezon, ena bann labitid osi ki sanze. Les nou gete ki konsey bann exper done pou kapav pas sa peryod saler la dan bann meyer kondision. Azagan Rangen, Nitusha Jia. Sezon estival, li rim avek zoli letan, lokazion pou fer bann sorti an fami ek avek bann kamarad. Bizin dir ki Merkir osi pou partisipe. Anefe, selon bann previzion meteo, pou fer ziska 35 degre an mwayenn dan sertenn rezion. Enn tanperatir ki pou kapav amenn enn lot dezagreman pou sertenn personn. Bizin bwar omwin 2 lit delo par zour. Sirtou bann personn aze, zot ena enn tandans pa gagn swaf. Donk, zot bizin mem bwar delo, mem si zot pa pe santi laswaf. E nou bizin evit sorti dan bann ler ki fer pli so, setadir planifie nou bann aktivite. Lete li osi lokazion pou modifie so bann labitid alimanter, pou evit santi nou inkonfortab. Kote aliman, plis ou azout delwil ou gra dan ou manze, plis aliman la pran letan dizere, plis ou pou santi ou balone e plis ou pou dezidrate. Donk, li tre inportan a privilizie bann aliman ki konparativman ase fasil a dizere e refrwadisan pou lekor. Par exanp, pwason griye, legim vaper, lasoup, salad, bann frwi ek legim an sezon. An peryod estival, plizier frwi ek legim zot an abondans dan bann bazar. Rezon pou ki nou inklir sa bann prodwi fre la ek de sezon pou konpoz bann meni ekilibre. Nou bizin manz boukou fri, tou bann fri seki ena delo, kapav bwar delo koko, kapav fer salad konkonm, kapav manz melando, sezon melando osi inn vini, nou kapav manz sa bann zafer la. A enn bon alimantasion, bizin osi azout bann aktivite sportif, lev boner pandan lete ek fer lexersis bizin vinn enn labitid. Bann nouvel deor, laboratwar Pfizer finn anonse ki so konprime anti-Covid diminie par 89 % bann risk admision lopital ek dese. Se bann premie rezilta bann ese klinik ki finn fer lor bann pasian ki finn trete 3 zour apre aparision bann sinptom. Konpagni la ena lintansion fer enn demann otorizasion a Lazans Amerikenn Medikaman. Les nou gete aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena bann niaz asosie a enn lalign instabilite depi lest ki kapav inflians letan lokal apartir zordi tanto. Previzion letan pou bon zordi tanto, me apre pou ena bann niaz avek bann avers dan lenor ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varie ant 17 ek 19 degre lor plato santral e ant 20 e 23 degre lor lakot. Pou ena bann niaz touzour demin avek bann avers dan lest, lenor-est ek lor plato santral. Lesiel pou mi kouver dan lezot plas. Tanperatir maksimal pou varie ant 25 ek 27 degre lor plato santral e ant 30 e 32 degre dan lezot plas. Divan pou soufle depi lest, sid-est de 15 a 25 kilomet er e lamer pou move andeor resif, avek laoul depi sid-west de 1 met 50 oter. Lamare pou ot demin a 3 er 7 ek 14 er 18. Li pou ba zordi a 20 er 45 ek demin a 8 er 43. Demin soley pou leve a 5 er 24 e li pou al kouse a 18 er 23. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.